naturally I suggest my why so love it. What you tell me you want to marry for you are now yes you return. Talk about Tiny, Tiny. For in my ilifa ala tanga. For my only you let to a love for a man ala tanga. Sala talk about Tiny, Tiny. For in my ilifa ala tanga. For my only you let to a love for a man ala tanga. Sala talk about Tiny, Tiny. For in my ilifa ala tanga. For my only you let to a love for a man ala tanga. Sala talk about Tiny, Tiny. For in my ilifa ala tanga. For my only you let to a love for a man ala tanga. Sala.
tai le talo. Alfa i mai lau whanau whanunga le leo le nei tai au le atua. Ia la oi. Le lofa tu noa lea ma le lofa muti vale o lau o fio e le mamai lea i lo mātu ora i aso whaipea. Manuina o lo sua. O mamai le pongi santo ma, ia le ua e tue whangu i mātou le tai au o le malama o le aso. Aleluia. Vi ia lau o fio e whaovalu. Sa mātou mo moi le nā pō ma le rilo pe tua maniana. E ne iaso, pe mātou ki toi au lia. Pe ta i le tua le lofa o lau o fio. O e toi whahopo le ola i ati mātou, whaafta i tele ta mā. Aleluia. E au nanga amata, i le ni tai au, mātou wala au a ngāngu pa i e leila wase mea mātou te mawhai. E Aleluia. au noi mātou man whaatasi mai o lau o fio. Ol. Mana watu ma le roto mawalalo a ngāngu pa i aia fio mai e i taitai. I mātou le nei aso. Peta lai oea e mātou whaaro morongo. Whaonga ina o mātou mutu vai vai le atua. Mātou tangata whātau wa. Moli lo finangalo. E tā la ila upu. Ina ia ina se loto o se finangalo. Manu malo ina se ngāngu. Ia walawa oe ta māmala whao tanga. Tālo ta mā tātou ma oe. Amata e lau o fio. Pau, pai ue lau o fio i ume umare manuia nā tia le whātau wa. Ia. Hau le vi inga e fo i a te o. Whamangalo i mātou ta mā. I lola wa toto Iesu Keriso le ri whaola. Wa ole ma mala au atuai. Amene ma amene. Ol. Hallelujah. Ia. So e, o whalofa whātaro whātu Samoa. I malei fua mai whanunga le leo le nei aso fau. Ia tai au manuia. So i fua manuia. Langi mamā. I le pa ia mawalunga o se o tātou o tunu. Ia i manatu mawalunga. Lau kol kalame le nei tai au. O le whataua lau maru tai au. O lau morning breakfast. Ia. O manuia le nai tū. Ona o le lofa. Maleanga le lei o le tātou o tua. Ia. O mamai fo i le pongi sa. Ia ngai mamalo longa. Ia. O le pōfo ina whaia e le atua e pule le pō. A le o mai e le atua le malama e pule le au. Ia o taitai mai e lo tu sui fua. Ia maso mātou wola vai le nei aso. Ia. Se va venga siri fo i lea na whaia e le atua. Mo oi. Ia mai mātou fo i le nei tai au. Ia wai ia le manatu. Te le lavo tātou. O lo tau sa i ili matu masiri. E fia mata ma fia mai moa. I se va venga matautia. Ai moni mauro por kalame le nei tai au. Le va venga silia leo louto e ala mai le isi aso. O le va venga silia leo le manama o le oki sene fua i fua e le atua. Te noa e alu fale mai e tau ngata le tupe te tongi e oki sene whaonga e whamanama i tatou. A ole oki sene mai le atua e te manama ina i le aso ma le aso. I le tongia. E manama fua. E te whaonga ina fua. Ia. Mai ola fua i fua. Antoi. Ia. Ia. Ole. E whaataro whaatu ai. Lau maru tai au le nea. I lau soi fua. Ia maso mātou ono. I le suafa manu maroro tātou wali o Iesu Keriso. Tārofa lava. Maroro soi fo manuia. Ta māma tina. Ia. Awona le tua. Se o lava se whanawiti. Ia whapea fuana māua mai le tātou whaasara launga po le tātou au nanga le nei tai au. Ia kumasani a lau whaasara lau. Aua ne a me seringina o lau rekio. Ia ala mātou tānu. Vai lau Facebook Live. Whātou mau mai runga tātou au nanga. Ia, nā fusi whamalosi a te oi. Ia, mai tātou inu ti whātasi runga le nei au nanga. Mau ai fōi se whamalosi e tā oso ai fōi le nei aso. Ia. E te tonunga i nei New Zealand. Ia o le aso malolo i le atunu nei. Ia, e malolo mai whiau mga ruenga. Ia, oi o le tangata o le atua. O te ilora e lua whā, i tūra o le aso, whiku aso le vai aso, whā vai aso le masina, ma skulua masina an tau sa. E le malolo tangata o le atua e sai ili. O wheo i eili fina ngalo o le atua. E tā lai fina ngalo o le atua, ina ia whasao ina, se anganga. Ia wala mare atua manan whaotanga. Ia, whatalo whatua i le nei tai au. E whatalo whatu i aona le atua. A mata mai
le sunga i le patonu, ia po le sunga whaiwhiau ia Pastor Mike, malo se fo manuia, Pastor. Malo. Sa no la suma tai. Ya fata lo fatu tatu ai ngal ni tai au. Happy Matariki holiday. Matou le wa aso malolo le o mako fa amna tuina ia le aso malolo le au maoli wa aso malolo la maoli. Yeah. Ia o se taimi le e koe reflect ai le kerisian. Ai foi le te mai lo mo to malo lao. Aua ke malo lo pe malo lo ka hole le se tu lo wa lunga va le ala o le e pa ngero ala le e pa ngel apa o le lo su e po al mo e ko yo so ku e ya mana la ya e tu ta te mini na malo lo ma le e pa ngero apa foi man ma al tu la mana ia o le kaimi le e ko reflect ai le anga le lei o le tuia tau mo wainga au ai ke moe ni aso ako vai si kai mi le lei mtamaiti ai tamiti fata fau ai si tai mi le lei fa so ai mal fa nau fa so i po le tua ia alua nga foi motato ia ka ko ke kalkalangoa ia mo se tu fa fo le anga le lei o le tua wa le va venga foi ni tai au no mai mo lo fa funga mai ia vai le wa la tu le sunga ya fo sa po ia fo ingase tin il fa le fu male ia le wa vai lo sa ko inga wa la le permission malo permission le na su el joina naf o fiana ia Pastor. Ya le la moto e no fuatu. Io le anga le le tu te tai mai e per disere. Tai le o te vai a tua o lo. Le lo mo sa fia ya ta ni le pio ngafi. O ngafi o sa o ngafi o si fia le ya Pastor mo ko fa ngoa. Wala mo fa ngoa o le vai a o rua. Ya ta ni e mo ko yo fia na va pe o lo nkingi mo para o kisi lo a ya ile mai mo va fa mai so ta tu atu ya o le bon mam na ta mama tu nei ya ya lo na loto ina o te fa sia le va mai le tu ya ile ya la mo se na bon mo el tama tu no ai ngai ma tu fa na wa lu si se ta se fa na we mo na ma tu fa no amen ya pe ta le tema to fo ia tu ai ia le tamo titi o le a le fa no ta po le a fo i le anga ma le usta o le siri na to le loto le tama tina ina mo to fa sia ma tu e fo ta to no fa penale na mo no tama nei o to e fia ona o le wa ia to ma fa mai pe ia le ngata fo i le o se ta to atu no ia le ngata i le o pe di sol malo le tu ia le to fa sia ia fa ta ro fa pito ia le sunga to malo falo ni to e pau nei o le aso lo sunga Pastor ma sunga alta o le tato mafutanga ma le sunga ia foa moni ia se fo ma ia foa e te to nunga o te le lopo e fia po e fa no ia le tua fa tai le tua o mfaiona te tai meno to so fuga peso ma to wola ia o tato to mafuta fo ilunga o pena fai lan ne tai au ia e fatalo fatu le so man malo Yesu Kristo malo su tato atu no pena ona ma o man ne pokala ia le ngate le o to sunga ia wa malo si mai ne tai au ia la mona tele le fia o me nafi ia o tulanga wa tele le malo si fo tulanga fulu ia vea fu isi tulanga vea fu ile ma se me fa vai o nei tanga ia tu atu ile tu ina ia fai ona to e fa fo si malo fai no ta to ma fu tele nei asfori batanofi ia o tele lo pura ta un orto to waso malo lorni Matariki fata pati ya fai la Matariki fata pati ya to e so malo lo mau ya sa wa ya
atu ko se fa tuanga ke malu se tatu atu no tatu ke Luciano lo pe na le tu fa nga de tatu ke su e la fion pa le tu ya ma fa singa tala mali tamai tatu fa na u fa tala tu spa o fa tala hulia ta rockma ya o fi ta marona ai ngahani o sumalolo ni ya eta tonu tele o sumalolo ya sia mo sia sumalolo fa to mo le faltanga ta to le su ke so ai ana le asumadi ya ta tonu ya Christmas ya tele o sumalolo tele na fa nga o mea na fa o tangata ia ma tulanga fa pe ia tato fa nga ina tau ne ya so tato tata noi le fion pa ia le tu ia wa se mai tu wa fa tu le tau longo le tai au ia tato tu ma fut ia vi ia le tu o no le lo fa male nga le ia tato tu se lo ia le tu fa tato fa to iso tato ai ngo pa piona au mai le nei tai au ia wa pe fo na mata mai le tato o na ia me o ma futa mai mo fa le mai ia mo fa tato fa mai ma tato fa ile sunga ia naia ma lo fa tua ia ke le ma futa mai le tato o na o le numero tasile o le tato Pukalambi le misi i Pukalambi ia vi ele tua no le talo mo le soifua ona e alko ma futa mai i le aso ma le aso famuni atu le tua o le saunanga le sunga fa feringa ia asera mo au le leile periodise mai Samoa o se va vai nga foi na ninja au o te le loa po le mele na maro loa to ina na ele ngata ina ia saili manos ia fa funga le au ia fa perfo na se so sa si tu lo le mutu mare ia le la vo va vai to so lo tino neta ia po ese fa yo pa au le to la le ia sa o sa no ngar so mai ase ia au le sa mo ai ma to ia patalo fa tu le uso ia Jane Brown ia tai le mafuta mai o le uso ia malu ma petro fine flo ia malo le se fo man uso patalo foi matu o lo penta po mai fal ia le to le ia tu le to ia o to fine ia tupu se to fine le to no o le ofisa tanga ben fo mston ia tai le mafuta mai tai le talo mai ia le to ona sa ile wala wina ia mafuta mai foi se to fine sa mo ia luse ia pa pe foi na yo matu fa luse ia after ia le talo mai after foi le to mafuta mai tatu Pukalame ile aso male aso ia anga le ia tu le tu ai faiva manga matiu le ni aso le lope oi o leu te vai atu o le fo mafuta mai na usau ni tai au lai moi e peia talo fai te ni te rai ngata wan o felenga usu mai usu mai tsa ma usu sa mai au kafu ma talo fai se to lu ni tai au fo ia o sa oi fa talo fai sto ina na ia ofori malo ofu ia le tua ia mo fale ko kul ia o le pasni o le ngata o le ama ula kala suma ya fo mi sela suma le tsa na le ngalo mi sianga mo kisi mo ia ga ka ulu ya le ngal fa upol ko inga le fa mo ia sili la pena kisi le tenio le dio le tunica ya o suma ile fa fo mai bo mo se tato o kisi ya plai moi o va ko wa lo ko sa we ale o tengo fo ko ia no fa por morning me fa me ya kisi no la me la nga ko kisi mo ya
Leanga kau kisi mo. Le mga dia. Ar kisiala le kau ke mga. Kisi mo. Wai kisi mo lo pe kisi pepe. Or kisi so. Lu aku, lai uma foi ko kangala piscina. Ole fau tuanga foi na mo tatou nei tai au. Ai mo se lava ia tamama tina matua maurungari mana tu. Taua lo fa feloa ai lo fa tofa isi se paanga ai te tu o le fale. Mo tatou te le lore ku masani tatou te le lore isi 5 minuto tatou wolo. Aole au nga fo le malu tai au. E mo ke toi fo i le fe au le tua. So se mera me te alo ye mana tua le tua. Pei au le tala to ina Solomon. Ye man tua le na fai o ya o tau le ne yo o mai lo matua. Ona e fa pe ai fo le. Le ai se mana ia o le laro langi na ola. Ai se ame na le mana ia. Ngalo ia o le na fai o. Apena kisi se tulo. But o fale ya mama, papa, daddy, mommy, love forever. Kisi, babies. Matamait. Koe fa popo ko la sunga tai ngale no ko kele yo ese malva ngale ta ua tele. Ta ua tele lo song ia mama po papa. Ia po fa na fo ai tele tu lo moto mo lo lawa. Ia o kele lo ia fo isa mo. Ia sola fa pengi. La ngole ya so malo lo ka ko. Ai ole nga moli mau ia to inanga. Ke minga su mai fo tina lai. Pa ma ko yo song ni le tina lai nga mo kisi le wow. I love you baby. Na ko te manga lu manga ko inga fa ma ka ko. Ya la nga moli mau ko inanga. Ke minga su moli matu ai. Na sa laya. I love you baby. Pa mal kisi mon wow. Ya lu fia lo. Ole fai mai ele so ya man. O mai ele na moi o takufu. Mo foi o tara, mo yo to. O me fai ele o tara, mo foi man, ele fai me o la foto au so mai o takufu. Ya o mato fai fai na runga, tu yo pen rose. Ya, a me fa foto na foi si uso. Manu. Ma ai ala pikia. Ya, o se fa fotuanga na nga e te toitangi mulian. Ia o na ngalo le ia te ko la me muli na fai te to lua, se o fanau, se o te ma se o tina. Amen. Ai e ta ua me uma. Nanga o le teime tu fantasia ai ni tama ma le teine, tama ma le tina. Ile fai ko iponga. Le lore un po le tua. E le to lua o tax. Ele to lua o tas. Ele ma fai fu ila se tasi ona vai se ina o lua. O ame uma te fai. E fa pa ina me uma la o tasi o lua o mala tu. Le fu vai da por kala me neta ya songi a te rika pesi. Fa to fa le ia to fa tra lofa to songi fu pe fa to fu i fali. A o fa ma fo le neta ya. Tau sila mai. Ikuti la popoa. E fai ai le mariti. La fa de ngo ke o se ulang ia fo tato ko palam. Pe le pola vale. Pe ba ngongi ko ko na isa ya ni. U mai kai foi ngi kai o ia. Mangu men pan mai. Agora vou pôr uso manu o levo o le loto le sunga pernice o le tala pernice tu ai na usa mo se songi atu ya eni ya o le ma lo si le loto toina Ole kisi no Facebook ko ya la mo vai fu tanto bucala menita ya siva mai tanto besen ne langa fai si manu lu neta ya pa lusi mai lo tino o le la fai atu le sunga to inga tanga o besen de dias ia awa o ia le o le o maure malu si atu to mai maki sa fe mai fo ese mai de pernis ia o le la o fa to ina ya o le ngalo lima siva mai Ulanga se ita pasua Oma upinoa Ole uso monita ua Ua mana ya mkutana Ota tautu ulanga Mawani fotu
Haleluya. Ai ko sole wa. Ore le le usa fa sole le. I le lua ko inga. Kiki me fai kama. Ore kiki kere se ki ko ka ko. Ka ko ba o ya. O le si pare ko inga e. No fa ma a ko ki ko. Ole, o se ata maia, o to ina na ola ne masoifua ne tono la tunu nei. Le foi lai mai tau e to ina tanga wha maori. Ono le aso nei le whai longa ma whapitoa mo tangata nu maori. Le foi lai ta pena mai to ina, le aila, e sa awa le tala tatu wha longa i aso ia. E to ina le pusi mo sian whela. San, se me volele FIFA. O fase nga bo ia le au. O ke le fanga nga pasta. Oi. Nga ngalo. O pasta nga ke. Oi. Ai le ko ika va mo. Oi. Ya, ele to tari umai ta to por kalamel neta ya o lewa. Iva minute te ai ni tu lai van. E sila nei, e ko tatu nunga naua a mata fe au mga duena ko tatu tunu o Samoa. No a lewa te ali tu la iwa, ai le ngata i lea, o le por kalame por aso muri foi le nei. O le Konfenisia onga, patautai a lea i le Malifa, i tono rofisa tu tono a onga. Ia ai, o loo vavalu, lua aima whapeona ngā lue whatasi ai. Ia nisi o mtanga luenga malo ai whaururu lea e le tai ngā le sunga whatonu ia peni a mina malu ma le awantoa le utavomo keriso po le YFC mo le por kalame le ta pena le YFC mo tupulanga onga alo ma tamo whanau a tatou Samoa ia awa se lavia ina fo le loto
o le anganga o tamaiti aoma. Nganga o le nei mai tau. Tele lava ia le whaososonga le whili. Tamu whai se ai le taitainga o le soifua ma le olanga o le tamaiti aoma. Le anana ta pena ai le sunga le whaatonu le nei por kalame matango fie. Le ngatai leo le awa toa lava o le au tavomo ke risu. Ia. Leo whata muinga le toru aso. Leo mai aso e lua na momu atu. Ma ia mamanuia le loto. I le whatu mulia. I le sangi atu a whanau. Sa ili foi po le a le finangalo le atua. Ia mo i lato. Aua e peila vona whamanatu ala morning breakfast i tele o aso. E le ngata i leo au na le atua o lo whanga solo e tala i upo le atua. Ai ale mafuanga na la io tu mai o ele tua le la ni io le na ia fa tu ai ma mo le to le fa malo i la sunga fa tonu peniamina mal ia malo au va malo le ono sa i le vala wina ia to o sanga ia to fe lo ai le malisio to so taule ia wa leo la to e taliu atu ia awal pole o le manuia le sunga ia fo nei o le fo e malu lava le taitainga a le sunga whaatonu. E a pasta mai kia ma sunga i a le atinu. Ia manuia whi au mga ruenga a mata o le neias. Ia, mai sau malu tai au. Mai, o tu tonu la leo le mene no whaanga le whaikon whenis. E a mata le malu tai au. E so o le malu tai au whaletin. Ma le malu tai au whaleanga. E whapena fo ila le por kalame ni taya malu taya fale tin ya fai o to le malu taya fale nga nga te tau na ta to wo ile upo le tu o fe o ta ti ele fina ngalo le tu moro so i fu le nias e ia le ta to no pio na ta o le sunga ya fo ya o fo ni a vele so marolo ma me e tai se ina fabia o le so malolo tatu i mai so se mea e la malefit o te usu me ni tai au o la ni fa la vela ve lungo le awala o se ta vale vola vea ya ele mai lo po la se mafuanga ya pe ya na vatu fa fa tuanga la malutai tau tuanga lo saunga le mu ai la ngona le vai la ngona le fia moe ia fata fai tua pe so e mai se aventa va ai tango fia fo la ava malos pau tuanga ai ala morning breakfast ele a nga molotin oi matone ia o te le loko la ale malolosi na iai le tulanga le ava i pa ia mare maloso tato nu o li ua mai i tu na nango le tino a vea matangata o le tua po fa kevisiana i tu sa fo i mena iai le nisa o fa inga le fautua tuai e leanga le ava manus le amaritala le a o le upule le atua pasta ma o i ato uma e whaia ia mea e le whai mo la tau tofi le malo le tu a whaia la tātou te fie tu na nango le tino ia mauti no e le whai mo tātou le malo le tu lau suma pasta pe isi si o le malu paftai mangai ia kulanga le o ta o le sunga tata o le ngata ile tule ile malu ta falti al malu ta fale nganga o pikola le ke ai le sa mo ku ya forma le tino e ia ma ko na ka hole le pawale mele la ko ngal malu ka ya o falti pe la se me breakfast mal fa mo nga makafao ilo inga ile ako konflikisi la fai oi e awa le ngalo ya te oi o le atua ki ka pinga inga le appointment e ki wai mga kuma mai lo ke ai fuai o lunch fuai o e ngalo ya oi o lo waso ngei mo lo kaimi ngei o lo kausanga ngei o to fia le atua ki sala mo lo ke le koi fer nga ai fuai mai si melenga me se foi tai ni tai au ya me se foi to sunga le matau ti o le tu ia wa le si ka ko e se la pa se ngai pe sunga ma no si o le ia le foi nga pa to lia ia le uso ya foi le
Pala e fuma le apusia I tofanga. Ia le vai e wha mahoni o le tu. A o le tatou wala awina ma le tatou ngā lulu e whina ngalo le tu. Kai pei o le kerefongi oi le. Ma le lako al whale lua I kula e tata I le ma a koe sang. Ia o kei loa. An mo kake lea an mori mau le ngofo ma le sunga iafo. Wao ia lea ngā mau a koe lang saunoanga I tatou malu tai au. Ko kār kolu lua vea wosu. Le pikiro whainga lua. Nongo winga le kasi lua. Pe kolu foi kula e moe yaso umaso. Al mi tau tia nao le atua. Ko sa u papoponga I ni. Nanga e kere lua e ngare. E kai pe a kako kai pe o meo kerefongi oi. Ia wai le se lau pasengi e pe. Pasengi o lau kerefongi. E le kai mea koe sa lok lau kerefongi. E lua me ia. Ale malu. Ole kai mai le sunga ia asera. I le sunga ia afua. Quanto atala mai pe vito afo. Ole mena le fesili e ko kana minita ia. Ola isa mo le a ingo afo. Ale fai mai. Quanto atala mai pe vita. E se pe vita idea. Malu mana ia tele de. Ai o nga ko mo le fa fonga anga se tato atu. Ya tono e ia pe o tala na fai atu se taimi wo so. E fai me fa lu mo ile tu. Ia ile nga ba ia. E tu la ngale. E o le a fai o fitala ile di o te e fa mai na foi o ile tu tino o tato. Malo wa o le tato mai tato te fau le malo le tua. Fala tele le no I malo se tato atu. Ya fai ana sa no mai le nga pa ia o telesa ya va tai I le nga pa ia le fa tanga mai wa o tonu nei ya pe o le o nga venga ia le nga pa ia o tau o longo ia o so a kersia ya o le fo nai do alo ele se tasios o le tene ia longo vola ia le ta ia le o le ara le nei ya ma fo nga longo mai ya o te e mo me sava no ia ka tai pi ia le tu o no nga luenga na fe le tu langa I meta u nisi o pe mi ta tu langa ia o te o matua I le ai Ala sunga toina. Tai. Ole winga lo sanga le sano ole te falo no wala na pa ia ele ke le o ia monira ele tu le ese so sili mo tato tato fala mo la mo le nga pa so se me ala fitala ile nga pa ia me to masa ona ia a tato go tato te fai tato mala mo tato ilo e mata malo ai te tali ole le o pe ole o sa no mai e si o talina e o tala wa o lo fa na o me a o fia ya me o le o ka mo ka ko o kala o le ta mama la fa na ia mantua la ga le lo le skama ia o ko mo mai ia ka manga mama wa la ngal ele meu mamau rangalu ia ai uma menga moia era ko foi me menga o so elo lo fo le le fa mo mo ia o pe fa penga ku ia sa mo kala ngo le mon meu le lo fa kama le ia o lua i o vai o lua ka au ia ele lo mai la mai mo ia le o kisi ku ia o lua ka au vai ro ko lo fa ke le ia o pa ma fa kala Veni. Ia o le si o karinga ia le ama kingu au ke le lo o le lo I ko o fare o le lo ale mau tonu ai tonu ile sio magare o fa pe ave ko anga manga ai o le au ke le lo ai foi ai ko Sala kala le winga ngale lo le fo no pa e ke lo foi ya. o mai ele pelo vai ia ma ko foi le winga o ki le ulu wa ko fa fa sa ko ui ma mama yo la ko si la mai Ai sa wi. Ole ni do tama. Ele
ai mas kala va pe kala ya na tu ke wa fa se inga ko wa le lo ka ma le mo le ya ka ma fa le se fa kali ko ase te fo I mai ai songa sianga ui le nga alwe ko fa le lo ka ma o le ho le lo ma le ni ma ko Matalo fatu le sunga ya fa sebe. Mafuta mai le nei tai au pasta ya se fo bien sunga le onda le tua. So fine ya fili mafuta mai Samoa ya o mai sista. ai fili Ya le tua. Ai le lo matua. Ya, matalo fatu fo ya Julieta te o uli. Ya se fo manuia fa tua. Ia le tua. Le ya tu le tua le ya so. Ini si nai. Deli. Le telefoni. Matalo fa pa ia mo lungo so tanto tu no va pe no mai mo mai. Ang tato por kalame, maru tai au. Tau no fa talo fa tu. Ya mai lo lima, amatu mato lim. Ya tato rulu au lungo nei ala. Ya fa talo fa tu. ke lo sunga chaita ke lo la ka lulu wa ngale ka lulu ngo ke le misi ya ke le ya mai sofa yo ya nga ni se la to le nga e fa la winga mai ya le lilo to le se la fanga mana ya telele meling sa ngo fa ko ya mga ifa mga kumai ya mau ke aso ko ifu Wai ele ka kaua ka ungi misi male palaka le sos. Kai pe yor telefon. Nga ya lo fale ke la kwa palaka we lo malo telefon. Ya maka ko. Nga ka u lo mo ka mo lo lawa. Au ngalo ya le sos. Ko ngeki ya. Sei ko fa fanga mai oi. La marca ko sa vani. Ya so uma kasi ya so. Pero tu langa le wa sa no ela sunga la tala tu la su pale fa fiana. Moni ma fa ma oni tala le ka ona fa nga ia o le tu ona o le malosi o le moni o le tu ona le malosi o le ola be la na moni maune sunga fa fiana ia o sa o fina moni maune nga ruenga o lo nga ruende tele tu la te o te malolo e o te moe e to tu la tele ale lua tu la pena ia e tolu la fetu la pe umi na taimi e marolo o te ala I for malosi a to dino man le celesio ma vo fa tu la pe le fa mai ne tu lo ne tanga fa amen o te ta dino tu le tel o tu pulanga taimi ne e pe ma salo tu la fa pe le ma salo ya tu ina mele o le fa pe de la fa se taimi malo lo o fa nga ina o le tu ma fa nga o le tu e tofia ma e fasino e failo na sinanga ya ko taimi tu mai le tu te malo lo te tonu ma fo te ala malos te e foi lo malo se pe foi la una buena suma na fiana ya tanto la iti boni tu la malo lo te na usu mai tai au mama de suma la unde ya le ngate le usu ya vele ya fa pena ya ta tu le tu la ale la ito la ta te malo lo tu ti ala fa mai ya malo ya le tu na meni ya fo ile tele fa na wa ngale te mai ta te wa ta ye te mai tu ko pen te vai tele ma o fa tu mulia le va na ko de lo fa tu le tu kala mele ko se mo fa na wa ya le tu fa tai le tu no le musu na lo no le na ia ta lo ma fa mana tu le fa na ma ya na fi ma tu o ina no mera mai de asumo tolu se fu non tu e latta il fase la o le o fu le fase la ta metia o sai ele ya ta tono lo fu atu ele I ono o le fale o lo fatti noi ele o fa pena pa legni le no mera ma lo fu ya atu e je te mi to e fu el kala mele se to sang fo ya atu e to fa popo tu se se
venue fu le fatino ina ia ofi ma Amen. stai vai ale na fanetia ma ne fatai de tu no le fana usa vai ale tutu le fana wa ia ono le leio o tangata sa ave ina fe au ma sunga au fina buena fu ele tua sa pena ona tu le ukona ele tua no fa mai no ia le tele fa na usa tu la e vala alma tu fa pe ma ia tu tele fa na wa ia ole ta te loi lo la ngona ele tama martinya ngale Amen. ia le tua fa stai e o foi a te tangi fua tu ai na le ata lo te mata ai te fa lo tu pe a mata malingi bei maloi mata hui na o le nganga fa tai le tu o le a te ta to le vi ai mo wa lunga pe vi no le tu e ta to na lu na fa o langa le fa tai tu ai fa na wa masa o le fa ta lo fa mai le fa le tu o le sunga ya fo e non tanto porque la meneta ya male moli ma o fa tu mu dia u tai le no fo nga o fa ye ko ni si termine male aso muri o ile o so a uma me mu fa tu mu dia ile tele o alu fa na so ta tu na tu le neta ya ma lo vidia le tua me no ta o le sunga ya fo ile tele o alu fa na tu e mo ba usa mo anga luele nganga pa ia ole tua ele fai se tangata tu tau ele ai mo se tangata frente ao filho maduro le nganga ole li ia o se ata mo ai na pe nanga oi la vale tangata e malo se tulo ma fa fiu malo le loto le fiatalia fa tanga me pena delo tasi ale me e fa vai na le mana le nganga pa ia ole tu a ora na tango le nganga pa ia ole tu tonu ya titato ele mo stanga time final tu ta ofio e ke kuang e lunga e la e lunga te berbaral o le tamtia nga o le ngalu le nganga ole tu mele pe na sa no le sunga ya fo e lo tanto marus e lo le poto e lo le tamai e lo fita ia ole nganga pa ia ole tu e fati noi me malama da roi no sunga le pa ferenga no sunga faton o le ele mana o ngale tu ina mai se tasi fo yo o da tu wai me foi ante ta sta tu pes ai se sa le sunga to ina mal sunga ya fo o la fia sila mai so ta to nu le o la fati no atu le mana o nga patalo fatu ai le sunga ya e u maranganu fa maru watu pe ale sa al fa le ina lo swafa ai fa le watu ale lua patalo fatu ni ta ya ole ngata ile ole sunga ya si osi efu to ina ma per ma fata mai ni ta ya patalo fatu le swafa maru yesu kevis ia ole a ta atu pes ia sa atu le sunga to in ia masionata di ile foto atu mo mai o babalo le lua e lo si falsiva praise is what lift him up say yeah say yeah all right you know how we sing higher when the praises go up, His glory. Everybody. Higher. When the praises go up, His glory comes down. Higher. When the praises go up, His glory comes down. Too higher, hey, come.
His glory. Tululu, tululu, tululu. Hold your neighbor's hand. Hold your neighbor's hand. Hold your neighbor's hand. 1, 2, 3. Come on, everybody. 1, 2, 3, go. Do it like the way I'm doing it. Everybody sing higher, higher, higher. Go, go, go. Come on. Higher, higher. When the praises. Listen, listen. It's coming down. It's coming down. It's coming down. It's coming down. When my praises go up, His favor comes down. It's coming down. Coming down. Coming down. Coming down. Coming down. Coming. It's coming. It's coming. It's coming. It's coming. It's coming down. Coming down. Coming down. Coming down. I can feel it. I can see it. I can see it. When the praises go, His glory comes. When the praises go, His glory comes. Hey! When the praises go, Ia le tua le nei tai au matango fie. Ia, lau sunga le lua ia le au wa whati no tu lava le taro sanga pe on tuina mai. Ia le sasaanga a le toina e whafo ia i le vi inga i lo tātou tua. E lo tātou te vi viki i le tua. Ai fio mai le mamalu o le tua. Pau fo i leo le ala e tu ua i le tua runa no fuali. O le vi inga. Tātou te pepese maaralanga. Ma fai vi inga i lo tātou atua. Ana tu ua le tua le nufo ali. E a fio mai dona mamani. E wha whaido a i le vi inga lana whanau. Ia. Awane i mamai a te oe le vi inga. Awane i mamai a te oe lo sa ai tu tono le whasa. O whia lava te pese ai, pese vi inga o le tua. O le ala me fai mo le vi inga o le tua. E te taritonu. E tu ua e le tua lona. No fo ali ia fio mai no na man e fa feiloa i lau vi inga. Ia le nei tai au. Aleluia. Tātou te pepese ma ala langa, tātou te avere vi inga i le atua. Aia fio mai ne mamalo o le atua e fa feiloa i a te tātou. Whaftai, whaptoa le sunga le se matu, sunga toina se matu tamale nei tai au. Mo le fa fia fianga. Ia, o tau sila mai sa moa o le o se tau te ia foi tono le nei sa o whainga, ia, o ia foi o matua le soifua, ia e vi ia le atua, ia ono le tamai le whaonga ina, ia e le selu atu, ia e whainga tā ia pasta matsunga fua, a tātou tā lai whaotanga, ia ina tau to ina matua whapea, e lau mai no tātou vai mo no tātou walema tia poto, o aina whai aku ia ke o pou ia peitai. Pei ana whai atu le maru tai au. A ngā lue le nganga whai o le atua. E le ai a se ma whai o na te ena oi. A le tala Iesu. A whai tau te le ta lia, se tamai titi, peo tamai titi le loku ingoa. Ia, wai pei o tamai tia, i ngā tō o le maro le atua. Ia, whaktai atu e te o tamani tai au. Ia, vi ia le atua o le mori mai o lo whaanga. O le tua fine ia e maloli. Oi, tala fosis. Ai tai au.
So to finele mai oile. Ai malos. Sa fata. Oi. Ia fata. Oi. Awal ka wal ngu. Pe me aviu, awal lo ke me asina. Patalo pati te to nei taiau. Ia le tua. Patalo pati le sunga ia ula le lepo. Pa peona. So fa aonga. Ia. Ale wa. Ia. Pa to nei taiau. Aonga nei taiau fo, ia le ri. Lili tuau. Alofa. Ia. Alofa Alofa. lava. Sunga. Aleluia vi ia le tua le nei aso. Ia. O le tatu o nanga ni taiau. O le morning breakfast. Le te ui whapea po le ai o tātou o le maru tai au, wa ai asa o maru tai au. E pe o le whamanatu atu. Nei niu sinu, o le aso marolo, fo. Ia. Moni. Ia, e te tau ala na whatau o le maru tai au. Ai, e pe ana whai atu i se tasi o aso. E le whapea fo ina o tātou whai ngā ruewa, basta. Na pea fo i sunga toi. O la iei au mātua e whani. E te usura. Vai e maluta e au se melele. Ala e fia tau sami ma fia ni kina i o matua. Pa mua na i o matua. Pa mua na i o matua. Vai se la tau ti. Vai se la tau tau maftanga le tai au. Ia langa e... O le matua le soifua e mo mia le wha marustino. Wha marustino le tau maftanga le o se ti o le tai au. E te tau ala o le lei le talinga o le sua ta mama tina ia ona e anu e fo ile o e le fai mo le tau tua e le fato nua nei le tu si mai fa per mai a fia poto te lupo kala me uri le ai o a batu fa tuanga ia langa o le usua i ngā luenga le tele o tato ia mai se manu tai au ia o Samoa o te mai tau ina pe le tele oso. E o mo le tele o tangata e whaatau le vai salo, o kua laisa, o esi, sua whai, whalawa, o na ole ave le whane. Tuku hai lea i tangata le whai wale o le tau tua. E whai ali puti, whato ato e o ai le ngā rue, e se le mana ia ma mātango fie, i le pa ai, i la le fwoi tū langa o lo whaatino i ne so tātou tū. Ia, o le whaataro wha, na ni tai au mar whamanatu ala porkala. Vai lau maru tai au, tau tua nāru saunga le mu. Tau tua nāru saunga le mu. Ea, lea se... Mai a maka mei ngai le kakumalo ni tai au. O teilo, o nau umana inu le ti. Wa leu awhare baru, leu awhare ima i Samoa. Na o uma le tifa ti. O le magai kulanga lea mo le tini. Masi ko tatou au wa alitai. O ka kala le piko silinga oli fia ni ka. Ka koe le maka. O mga whaile maluka e au whaile al tamama le tina. Ia neri. Ia po a inga ho. Ai whapea ngai ke mai mua mai sila mai anga e kuro walau ia afu ele fese maluka e au koe inga maloma kua. Ia kapelo lo ke foge. Kapelo lo ke foge le fese maluta e au ina malom tua. Pesa inga foi pastari matu tausi. Iyo. Pe ole me mo bona ta una ai ta le no fo le inga. Pe fa pe ole ia nai matu ole tausi. Ole vai na mua na e te ana fa ai ai sauni ya. Ta pe na kuia se beta wai o lai matua. Ia matua hoi tātou ai e Samoa. Ia pea o masangi fua ai e Samoa se kurou lea uli. Ia maripo, ia se atuku le me fui le tai au. Ia e pitai fo le mo tau o tātou wawa i le tūlea. E fua hoi le nei o tātou matua. Ni te iu mole manawa se se tuo. Wa matua foi so fua ia wa se foi tu la foi le se tuo o ia to mortino. O le to e malosi kele e foi vai no to o le function le nei foi ia foi tu inga me ai pe le tau na tali sua matua tai au tai pe se vai salo ai mama o ani motu o le mole manawa se matua wa makara kele le me o lo fo le ai
ai ki ua kupuse me whapenga i suka maa po so ki ngā sikurua la ki ai wa kufalma i ai whanonga ku mai fōma ei ai siko inga o se kua whapenga o se whamanatu hoi nene mo kako uma ia maisia o tō nā tu te tausia mātua nā se whamanatu hoi nene mo o tō ia le tausinga o nei o tātou mātua ia amuia o tō ngai i lātou le soifua mai o lātou mātua tu ai ia isi fo i tangata o whailangi fo lango a mātua o e ana a whai mai moa mai ia le ngata o isa mo nei fo i New Zealand a whai o iso matua o e tausia ma e mai ia tautua nā ma oe ala pō i nunga tai mea le sa uni e te maiti whai se ala isa whawai hoi lea sa e le susu me whapena ia awana i mātua e tu se au lea te whasoso atu hoi le tūranga alea Alleluia. Mana e whamanatu o stonga toina i ne tai au. Ia iei le te tonu o nau mai a tali le so e tu faltinu. Ia, amen. O leo o wa ai atu i whafore le mātou ofisa nei. Wa susuru mātango fie mai ave o le la le ne tai au. Wa te tau hoina o na tātou a ai le upole atu. Tau hoila o na tātou whaia se maru tai au wha le nganga. Ia tai au, e tai ai ma mata ai le nei aso. Ia. Pai whaamaru si au ia te oi. Ia le ngata o mātou nei le nei aso. O na wai lunga le tātou tu swai tau. Mō moti mō teo e whā. Alon whai mō mua e tau suonu. O la mātou le whai tau ina atu. Ai maua nasa o te whai tau le le tātou tu sina. A le la mātou whaasoa atu. La mātou whaasoa atu i le tātou tu swai tau. O le mea ai whale anganga po le tātou breakfast whale anganga ni tai au. I le mō teo e whā whai mō mō sukono. Nei ai o le upo le atua. O le tala to ino kou. Ko Timoteo whai mai. Pai a utou whai te utou mai tala inga se. Pai te a tātou mai tala inga se. Ko tele ia tangata o whaunga ina le upo le atua whai tala inga se. Tele fui la tō whai mai o au nei, o le mea lena whai mai ai lea, o le mea lena whai mai ai ai. O le mea lena whai mai ai ai le upo le tō whai mai. O lota utino mai e lea nganga. E o ese nisi i le whaatua tua i tausanga a muri. La tō te whaalongo i a nganga e whaase se mamata upo te moni. O le whaamarusi ana. Ma ai a oi, ia sa'o lau whaalongo langa tala Yesu, ia e tofu. I tala inga uma. O le whamanatu whaina e ne tai au, ma ai a oi ne i whaalongo longo e whaapea mai, sa'o la ni mea lea. Mātou te le tusi atu, mātou te tau atu le upole atua, ia e whae te mamatua ai. Tala lau ma ai, whaalongo longo le musumusunga le anganga o le atua. Langa le tau mai te ono tātou tu swai tau. Mea i e mafugi e se tātou tu mo Samoa. Aua le whawhare kama le pō. Kei roa e le sa la upu mai anga mua. Aua le sa rua le whare le pō. Aua le kei leo mea tātou te whaalongo ai. Na o whaalongo ai fo i au. A o le tiki mau tukua e tonu. So mātou ai ia i nei tāle papene. E koe tātou. Peta lai manina le upu le atua. E le fia le atua. Ma o tangata e tū mau te tonunga i tara le wabau. E whai ma whili o le atua. E whai ma whili o le atua le nā tangata tātou e se mai ei i te tonunga ma tara le wabau. Le anga o le mele ne mai tau ma tā mau ai ni toa teri. E o i le atua, e o i le asosa e tā pua i tātou uma ma vi i le atua ma whai tā pua inga i le atua. Ai pe e tā mau te tonunga lea, tara le wabau. O mea na tupunga te doa. E ita, ma le fia le atua. I taro le wawau. Tai tonunga nā, whai mea tai tonunga au e le sa la upu mai ana mua. E mori mau atu. Langa o loo i eise kolo kalame o loo whaanga solo le taimine. I lunga tātou au nanga le Global Kingdom TV. O loo mori mau ele au na po le whaife au. Ale atua. I le matau tia.
o le mea nao ia te ia. O ina foi. E whai ma pine whaamau ma whaamau ki noa ia te tātou. E sili atu le matautia ma le mālosi o le atua. Le tātou te au auna ma tāpua iai. Ia so uma. Le fui tātou te oa ia so sā. Tātou te whai di inga ma te talo ma tāpua ia te ia. Mena le whai mai le atua. Alu ese ma te tonunga na. O ese ma talo le wawau. Ia mai o te iloa. Sā moa le atunu pere. O le matua tele au talo le wawau. Ia le whai mai po le atua. E whai ma while o le atua. Le tangata e tu mau na te tonunga. Ia me se poila. Turanga lea i me whai pele. Le whai e te whaalongo ai le tala whapea wai tātou atu o isi o fō e tu whapea le tuspa ia ai vidi. Ai sau i ma le tala whapea. O le nei lava fō e wha moe moe le sosoni mai o le atua. E se ta sa o tua awane tātou woni me whai pele. E lo te whina ngalona o le atua o lo whaatani mai le atua. Tātou te o atu sa o ai a te ia. E suru iai mo sosoani masai i fō ia te ia. Ia, o se whamarusi atu nā mai lo nei tangata. Ia o le tuina atu le sunga ia a fō. Ia, e tala atu le tātou tusi. Ia po se whiau whaale anganga. Ia mwhaasolo atu ai i le sunga i le toi. Ina whapere sunga i le whai whiau ia pasta mai. Ia ona whamai ai leo tātou porkalame pole morning breakfast i le nei tai au. Ia, maro whaftai mo le wanoa. Ia le tua. E lana upu le nei tai au. Ia. Ia, pe ona tai ua le uso, sistemi uso. Ma uso wanoa nei tai au, whatua atoa. Na o sina, na i whai upu e mwhai ona oto atu. Ina i whai ma se whamarosi le nei aso. Nei tai au. O te sita noi le olanga o Paulo. Paulo se tangata e sai tua le olanga i tele na leanga lona olanga tutukuai. Leo se tangata le lei e sa waa fopi. Tele mananoa i vai ngai tū leanga o le olanga o Paulo. Al whai upu le suma le lua. Whai mai awane ino se tasi i lo tau lea lea. Ia whai oe na whaawako i e u whaatotunga. O te vitala noa maa nei ia whaspaitau lea leli umatu. O te whaonga ina le whaspaitau lea. O te vitala noa i taimi o le tau lea lea. O le taimi le se taimi o lo ta ua me tonu o le tuspa ia e pei o le taimi o le tau lea lea o lo whaamamafa tele o tustusinga e tonu tuspa ia e taimi o lo tau lea lea. Ona o lea o te ngalue le taimi nei. I tono ngā ruenga e whaamua motu pulanga tala vau. Taimi o le mālosi. Lea vui nā tatu tala noa nafi o le talatua nafi le whaitau le whatau walo tau le a lea whautau e whamanatu mai le tusi o le mori mahu le nei taia. Whatau walo taimi o le tau le. Ona o le taimi lea o le tau ngā tupu lea o lo mālosi o le tau ngā tupu fwoi lea o māwhauwhaunga i me te tau le te tau ona e savali ei. O lo whamalosi ia Paulo ia Timoteo i whamalosi ia whaonga te tau taimi o tau lelea mea oi i noi. E pevo i sa le whaonga te tau e Solomona le taimi au tau lelea. A o le taimi o matua ma le toi ama. Ai o toi mo o le taimi o tau lelea. Taimi o le malosi me manatu na tunga. Mai ana i loa au tele ale whaile leanga le taimi o tau lelea. Do tele tātou o whapena o te tala noi whamawha tala noi me o tupu nei o langa. O ase itia ma tupu o i mea nei o whaenga i a pepo kengi o e tau nei a o tonu. Ia o taimi tonu ai o tala noi. O whaatupu tele ina le o leana o mata ma o whaitau e lungo neus. O tele ma tupu o le pamu wafe montu. Pai lua fe sulono na o le whaafe. O me lua fe lo tolu o walu wafe montuku tangata ua tonu o meni o kingi. Ia o le tauna, o teni tonu lea o le tau lea lea. Teni o le tau lea lea, o taimi nei o lo o whapena o na tala noa mei le tuspa ia whaamarosi mea te tātou tukulang. O na le se taimi o lo whiwhao ngai le tualu marosi au tau lea lea. Au e toi whaatali se taimi e
le la vai lo malo sistema te matu ai au te mi lo fa nga ina le tu lo fi fa nga le tu me voi le lo fa manatu mai Paulo ia Timoteo e fa manatu mai Paulo ina ia fa nga te tau e te mi tau le o la o nga Paulo le na o Timoteo te mi fa manatu e Paulo ina ia fa nga te tau e te mi tau le o no tangata sai tu o le ola tu le la la na fai me le nga la la voi lo man mai lo e Paulo ele tau na alu ngai na malu e le ola ngau nai tangata i mala malama i whaotanga me i mala malama i lea ngā le mea sai e o lo i la lang tenu nei e tātou ma whau le le tātou o tuku langa e whai ma whanua noa no ni tūlanga to ia leo langa o nisi o pana langi fo ia po nisi o tukunga mai nei ia o leo langa sa amata e tangata i nei ono teimi ele le yo o mai le tala ina la fion pa ia ma le tala le tonu New Zealand nei na ngato samo ia teimi a te langa le ni atu una faula ina ia tai ele mala mala le fion pa ia le tu ai wa ngale ni teimi a te tolu tu kulanga o e fa fonga e fa ngata taulo lo tau le ta to to fa fine o fa penau na mo le malo si teimi fa ngata ro fi fonga ina o le tu o ia fai ma fea le fia o ma ave o le o le se ma le fina o ile tu ave mai o tangata fa tu ia tala mo mai i o tangata o lo fa pena un ta to no le fion pa ia le tu mai ale se fa tu le fia mai o ia le puna tu pa ia lo o ina na o bien ta to fa tu le tu do se te bia te algo te fia ma na o te fai o me tata whainga luenga le tua ma au na whainga luenga le tua wau tātou o me whainga luenga o tātou o me whainga luenga e whainga le tua e le tua e tātou o whalau telen whai loa le whina ngalo le mea o whapena o na mana o tātou o tua i tātou ngā tue mea o mana o le tua i na whai o i tātou sa whawani ia le se upu e me whai o na whamaro sia tātou tupulanga wana o le upu o le tua le se upo e tātou tele o maua tātou tele e le te tātou whewai i runga le ala tele tātou o e whaia mea whawhiawhia nei o langa tātou maua le mea whamalosi i tātou le upo le tu se e lunga o lea te nofo ama o e le whani le tusi le fiona pa ia le tu Amen. o paua le mea whamalosi i tātou ona o le teimi nei o whaalinga o le tātou te whaataritari whaalinga ia whaali mai le atu ona le liu le o tātou o langa la fai mai le tusi pa ia o te whaataritari o te whaataritari o le mere o le ta tuli e tele o tupula le whaali mea le tu mai tele te tai au wa le whai ngaro le tu le o le na na fai mai e whaatalata o e mo whaatalata i le atua tātou o le tupulanga tātou o tau le ai mo whaatalata i le atua ona whaatalata mai le ui mana ia pe ana whaape whaatalata mai le atua ona tātou whaatalata ia le o tātou e mua o lai mua me tātou ai muli mai le atua nonga winga o tātou e mua tātou sa'i tātou whaatalata o tātou whai tau pera whiunga pa ia le atua tātou sama vali le upo le atua ona whapena lea ona sosoani mai le atua whaatalata mai le atua i mea tātou te mana oe mana o suilo o langa awane e polonga ia o le nei o langa e le se o langa e whaingo a whai o ngai te tua ma whai ta anga o a mea muli ua vai nga le anga i tātou e awane i ngalo ia te e le se file mua tu e ti apolo lo mawhau e i mawhau ngai o ia te o teimi te whaarongo ina o fia pule le olo tulang whapea e a whai ua le lava se tupe whaatau wai meo aisia o a lava vai nga i tau tau o teimi le ro tau le o lo fatau nga o e ti apolo e one ngalo nga wenga le fili o tau fai e tato tu malo si teimi tato sa i le po le tua tato va ai po le ase me o lo fina ngalo le tua fa mai ne tato fa nga tato o mai to tato fai tau le fion pa ia le tu fa o fo io tato fa na nga te idea le se fa le o ma pito siga tau to ai mo tato ai ele ma fai o tato atu tua tato tala e atu fina ngalo le tu pe ale fu me tono tato ai Amen. no una meta ya o se fa malo si
ai titina le tai Oi, kasi le tua le tai au pastai ia le tua mata mo ki na wa hoi la so le uso o te fia talanoa ui I le nganga pa ia o le nganga pa ia le ai se nganga pa ia se mea o se mea ai fai e fua mana I fui mea lena fa so atu ia fua I le whamaina le o loto soi fua ia mamatu fo ia mese fo ia o talmo e de mele mo falo mo fui ni tai ore fa tala me o sui samo le conference le vai samo le famina ai e fa ka nisi o pa o lo fesiti ai se an me wala fa ka nisi ka ai se an me wala fa ka nisi ka o le kali inga ua fale la le anga pa I ko Amen. inga ua la ko mau le anga pa I ngo ma le anga pa I ngi me uma ka fai o se me ai fai fu te ngo ma le anga pa I langa o le anga pa I o le me lofa le anga o mai e mole e ka le sia ke wiso mo ka ko o enga ke mai mo mai maka ko o ka ko penga le o le penga le ngai fa ngai yoi mai me alofa mo me kai te o melo lo walu ki ka la I malo walu ke mo mau ai ke o le nga pa ia nga ngai mo mau o wal kala le mai Yesu ka lia lo ka ai sia la nga le ke le ya o le nga pa ia se me o le fa ngi si ka mo ki ka o mai sa mo o nga o le nga pa ia ka kilo ai le amakanga o le nga pa ia nga ke sina fia le uma o le kala I ua sala ka le amakanga o le upo le kupe for mekenis from mai from mai o grieve le nga pa ia o ki nga le nga pa ia o sala mo le ko I ngo ye fai le nga fa mai lo le o le fio pa ia le ku ele fa wa nga fi ngau le nganga o le kua maskanga ka mai ku puli mo ka ko ngofo mo ka ko le me ka ko sala mo ka ko wala maka ka ko au mai le tua o le kala al kusi ya kai mo sempa pelu wa sakaria ngo mai fai le man ngola ma mai ele o le malosi ele o fika o lo nganga e alu la ka la I mamuli mau Yesu ke alu o mare anga pa I ka ua kerere anga pa I mo vai le rua e ka le sia e ni se mi mo foi le au fai Yesu o fa ka ni o se ia fi for me ngo for la me lo pa ma le mo fa ko ia o ko ma mau le o ko le manga fai lo le o ko mamuli mau ia no ka ko moli maula o Yesu e se lo ko ke moli maua Amen. o ka ko moli maua Yesu a fo e mai mo mai e se uma ngo ka ko loko o ka ko moli maua o le suafa o ka ko li o Yesu Amen. ai se langa le se ka ngaka ka lu mo sa ka mo ka ko sala ka ko mama la le ai o le alo pele ko ka ti o le ku au orangi o ka ko ma esel ma fo loko ka ko fa ma fo le malo o ni na ka sa ko o le kopo le malo vai o sa war kopo so ma liu o nga o nga ki mai mo mai ma ko o vai le ka o le nga pa ia le te o fa ia ko ngo ma le nga pa ia ko ko le ka le sia ma ka ko me ia fa ka ke fi wa mo mau ko ele karia sesi ai se la nga le ia ka ko nga pa ia ne fa mal ku sa nga lu nga fa nga ore al fa ka ulanga ngo ia sevi kilo me paulo la fa ia o lo fa ka ala ka la ka le nga u le ke mo ngi mo fa ia o ke lo Yesu o ke lo paulo o ai la oi ia fasilo ka le kare ko spai mai o le ko le la o mango o le ka o ke le la nga pai ia la nga le
Ameni. Whama, au Paulo lai whatu. Praise God. E kusi mai e Paulo, kusi nei no ngā kari whaleanganga o ki mo keo. Au ki mo keo. E leo se kama kiki foi lele ngā ola e ka ase kurau sa mo. Saul malanga lo ngā rua Paulo i mere ka o teipe malusa. O i lenga mau e Paulo ngākare. Ai mori mau a kunga ka ngā kaure aile. Ore kaure lea. Ore kaure lea wha maongi le loku. Ia leli. E vai e ngā kofi e Paulo ngā. E ngākare moi a Timoteo. A ki kira na whiang pa ia lea kua. Ore ngākare ngā awere kusi muri muri a o ki lola paskoro Paulo. Ia leli. Le ke maua i kusi e lua a Timoteo. Aleluia. Ele ia vea i sisi, ngā awere ngākare. Kele o mei e whamangaku mai pako kilo le whai upu mua i. Whamangaku mai lea nganga pa ia mea i aso e ngaka ai. Lea, aso amuri. Ia leli. Ne kaukala ele lua Timoteo maka upu e kolu. Mai o aso e ngaka ai o mai i aso whai ngaka. Le ukako iai. Le ukako iai kemi. O rea kako me whai. A whai o renga mai a Timoteo o reski mo keo. O ela na fa ua ngā luenga rea ki mo keo markusi le. O kako. O lan me kau ke mga umia. Kau ke mga umia ra lea ngā pa ia lea. Awa au ngoa ma lea ngā pa ia. Le kai o kako maru inga se anganga. Hei vai lea ngā pa ia le o ka umai pe umul maula uso kai au. So ka ngisi ka mai. Ai sea. Na ngala wa ulo lea ngā pa ia. Na wala ko maua lea ngā pa ia. Ai sea. Mafua mereka kare kulo. Ia leli. Mafua mereka kare se desa sa ili makape. Sau lo malenga pa ia kai ki liva ku fanga ulai karabu. Sole. Pa se tamis. O mai ka kong. Salamo. Ka kikino se ka ko pe mo maua afo. Ka kikilo i. Faile fal pui. Faile fal pui. La lo winga ngamia. Se vai, o lai e o inga kau kei loa, o lai extend le malo sa kangi. A whai le malo le kua le kala. O le lengi, vai o le kau sua se me whai e ia, ia crusade ma me ia au kesia. E le o ingi whale, lai whai fo le whai pui fo, whai fo le, o le hakanga me kau kei loa. E kaunga whala kikin malo sa kangi, ai whake le malo le kua. Kai pe o ngā luenga i o whai e, ngai a uso ma au ngā le kua. Kako kakalo le si mo le si. Aua ke whape i fo o le loko ngi, ma. Le ai whamon, o kako o messengers. O kako e a vele message. Lale message, le upu o le malo le kua le mai whakaoko. Whakaoko le sukuru fo i po sfuruiva. Ese kanga kai le malama le upo o le malo. E le se po se loku. O le upo o le malo le kua. E le kako message nga. O ai le kupu. O Yesu. O le malo ma le kupu. Ia ma mea nga ka penga e le kupu. La le o kako ori e le o kako karia kako. O le aka ko ngaluenga whai pe whai ngomori mau kuia le uso i afo. Whawhikai ngai laus. Vi ia ka kalo mo ngai laus. Ia oma polu a si isa vai. Si isa vai ko ngaka kui loa lau a makanga whaalau kele a kuru malo le kua. Ai whaalai kiki mani malo saka. Se vai la kele whal pui pui. O la ova whal pui pui le mea ai le kaka whaalau inga. Ia. Peo se uma koe whamarusi. Ia le kua maa e kere me le whamangaku mai i. O le anganga pa ia. Ia maso a muri. O le kaukala ia so ngaka. Ai whai kaula i kua i lua Timoteo maka uko e koru. O aso ngaka ia o mai e aso whai ngaka. Ka ngaka le a lofa o le mulua. O le whai ka anga o le ifo i kupua o ame. Pe se furu fiku e me le ka umai kua i. Le lua Timoteo maka uko e koru. Ia le mea laranga lea. Le ka mwhai aku raka kou ia soangi ia kui alo mo whangau. Ia e maisi hosi o kako. Ia mana ngā whaarolo ka ki o ko o ngare tua. Ia le re. Ei, mano, ia le tua. Ia sisi mea fo, vai. O popo i le. Palea i ole. Ulanga le na tau noa i le sunga ma whamaro se le sunga to ina ma pe foi le sunga a fo. O
O le tātou pelu ma aia le tātou te tau ai. O le whionga le tu. Ma le nganga pa ia o le tu. O e le aia se me mwhaion tātou whaia i tātou marus. Wa e o tātou poto ma le tamai wai. E whaion whai tau tus pa ia nei e tala no mai tai au. E whaion ai laku suelo tus pa ia nei e sau e whai mai le nganga o le tua. Te noa. O le upua ia le tua. Whaiona e ula ia Yesu ke viso whamangalo e. A o lo ulangia leo le nganga o le atua. E le whamangalo ina o le atua o mai le ula atali. O te le tangata pe o whai whataro ngai vai me whai mai le nganga pa i o le atua. Mai le nganga. A mole mole. E te la ngona ina. O le whi aulea mai le nganga o le atua la ngai te la ngona e whaiona o whi tono rurut. E ma whaiona tu atu le la au mangu. Suru le parapara susu. Ai te fiu o suru le la au mango se parapala. An wakwa e malo ki ai le la. E le mwhai o ngā. Ai mwhai o na uru le lei me te whai. Ona o le sosan mai o le ngā pa i o le atua. Mwhai mai le tala le upo le atua. O whina mga wā lea. Ma le loto le anga me ma wai tupe. Mo tali tonu nisi. O mei e mai le atua. Le ai. E lo le amio atua le nā. Pe me le tala le upole le tuspa ia. A o le a mi o tua. Ma le loto ma lie. O le oloa tele lava lea. O le tangata e a mi o atua. O tangata e whaia fina ngalo le atua. O le matua mau o le tangata na. A tono e tele wa ai ai e tele ntupe manta a vale ma se fale le no foi. A te loa e mau o le anganga. O i nā tātou te suru ai. Tātou te o i ai tātou te asamo i tangata pa pēnā. Ia e le ai ase sili atu tātou o Samoa. Nā le nganga pa i o le tu. Ngoa e whai mai le tala le i. Tātou te le o mai mani mea. Le ai mo se mea tātou mai tātou rama. Telo tangata mai. O mea ia ngā mai maruka maa. Mea ia ngā punga i maa. O wha mole mole. Na e so i fua ma mātou whana nau mai. Le se mea. Tātou mai le se mea. Awa mai mero pole tu awa tātou tele au mai lava se me tasi i le lalolangi. Ua mauti no fo. Tātou tele mawhai o na ave ese ai o se mea. O mea umai tono lalolangi ne. Mea mai le atua. A toi wala au whai le atua i roso i fuamal matou olo. I o na o sina ono futu apito i lalung sina ofo i pire pa. E whai ai le whatani singa whamawai. Pauana. Tātou tele o ma ape ni whale man tā wale man tu. Ai pea tala noa le sunga to ina tātou mtau kune tai hao. O le anganga pa i o le atua. O le pelu na e te tau ai. I so se mea te anuai. O le tātou wau penga silina. O le anganga pa i o le atua. Ia ma le upu o le atua. Ia ma le whaaloano. Na sunga le. O, e se mui koe fia whakoko. Mana e tele tūlanga lea ua. Tala me whunita ea. O ele ke le ngai muli mawinga ili. Tonga luenga le whasamoa. Ma se wheo toanga i tua i aonga. I a manisi vaenga ile o mwhaiona whaioa. A ta ua tele. Ma ngai a ke le ni mea lea. Onga o le anganga lea lea e whaamalusia. So se ke visiano la. O le ale mea ngai nga ke kule ia oe. What is that driving force that's driven you? Ele mfainga pushe senga pa iska kala ka. Iska kala ele loa le rang pa ia. Iska ka na kile mala mala le upol malu. Amen. Ongo ko fa longo ko mention le sunga le tino. O ma ta yo sputo. Pa i po spu male. Mai fai mai. A whaalongo se tasi le upo le malo, ai le la mona. O nā luani ai lea o le waleanga, ua whao le mea sa luluina i lona loto, o le mea lea sa luluina i le awala. Hallelujah. Praise the Lord. Ale mea malusi leanga ki kule ia, le tangata o le atua, le tangata pa ia, le tangata ua whaatua marona talitonu. Ia Yesu ke wiso. Le nganga pa ia. Amen. Mole. Roll. Ma ngai o muli mau. Ya me afka ngisi ka miki. Wala ko langona. Amen. Le upo le malo. Wala ko mala malama le ngaluenga la fa ngaluenga le. Amen. Fa mamla mai ngol upo le malo le tu. Hallelujah. Ele o se upo se ro
E leo se upo se profeta. E leo se upo se tangata. Ala, o le upo o le malo le atua. Hallelujah. So check yourself. Ko siaki ai. O le ale mea malo si ngai ke ngai kuleia o ngai kaimi. Hallelujah. Ai pele o lo ka vale funga ke ala malo se le si aso ke mimika i ka kauranga. Oi ngala si ake. Ia le di. Ai pele o lo fale funga kusinga o ke alo ke fainga luenga. Ai ngalo le mea moni. Amen. Le nga ke kuleia ia maku. O le ale ka ia impopo ngam fain kar sa vali. Le anga le mele le nga ke kuleia ka ko. Hallelujah. Le nga pa ia o le atu. Ele ma failanga. Ele fainga masasi. Se ka ko filfili, mas ka ko fai. Ia sa oi loia kala ko inga le masinga fai le ko wai ma mo ia va le ke foi. Ama nga ia tu langa le. Langa ole ki verse le ye yo fai po suma le lua tato tu singa ki si la mai. Tala voa fai o fa longo mai. Ese el mongui o lo ko el kan fai ngala fai ngaluenga lo la to molina al fina ngalo le tu. Ina ia langa ile skala vo. La ia ma fo ele o le ia le skala vo la pe ia terminate o le aso al pasere ele ila. O ngalo e ke oi. Ele ke me asia ko le ki. Hallelujah. Hallelujah. Le ala ka wala fai ngaluenga. Le ai fai ale nga le au nanga ma le ngaluenga le au fai ngaluenga. Au ke ingo le ke mi o lo ko le. Pe vai ke mi nga mau e paulo ki mau ke. Ke mi o lo nga ka le. Hallelujah. Vai ke mi nga mau ai ele atua ma le nga pa ia fo. Ke mi o lo nga ka le. Amen. Wa mako uma. Au ala ke ingo le ke mi o lo ka le. Ngai ke wo o kure o ke oi. E ke re kapinga. E ke lo felo ai malo matai. Vai misi lo. Felo ai lo e marea fai mai le kala kuspa ia ile la ngonga le upo le malo le tu. Mo lo felo ai lo le male wo le anga. E nga sau fao e sele le mea le lei wo umon ka penga ile tu le fa vai ina la lang. Mo oi. Amen. Tala vo tu lai mai. Sa mo ala mai. Amen. La me malo singa nga ke kule ia. Vai pelo le maluanga. Vai pelo le ava malos. Vai pelo le ongo ko lua ngai kule ia. Fuck your friend. Vai pelo ke leo ko loku ngai ke mikai. No. The Holy Spirit, that is the driving force that's been driven us from day one. Le aso ngai kalia Yesu. Ele kuo ele ngang pa ia. Le foi nga fio mai Yesu, ma ko ia fio le lang. Mai e fola mai. E ko kisawa vali poponga. Au ke le kula fa ia ke ko. Hallelujah. So le ala pi po fea po la lo fa lo maka. Mo lo le anga. O le ha pi pi il folanga le ya oi. Ele o wesele langa le tua ele ku ma vai le tua I langa upu. God will never violate his word. Ken me pa u me le upu fo fonga le tua. Ele vai le lo fea ngai. O me ka ko fea ngai. O vai ma le lo po le tua. O me le lo fea ngai ngam le tua ngai kai. O le ko ele soli ele tua lang fea ngai. Aya e manga o mi e ka ko le ngang pa ia. This is the driving force o mema losi there. Te kule ia ka ko. After ia ngang pai. Afaila ngau kau mau aku ia umale ngang pai. Maka ko umale ngang pai. Kaya fo ngi mo ka ko. Ko e pai foi lo loto tama fa after lo pu nei tai ha. Le wo mala malama le wo fa longo le wo langona lo. So ia fio mai no foto pu lo loto. Ke fia mafuka ia o Yesu. E fingo fai ala ia lo saka ke alo ki boki. Ke fa longo kwa ile file mu o le tu lo lo. Pele ai ase teira lo ke fongi ma se me la ukama. E fa longo kwa ke oli ia. Pele mo se pensing ia lo ka wali. E fa ku le ia ma lo le fa. E so le ia. O se male pa ta le pe fai e tai o la wo. E tai ia o era wo te ia lo o fa pui. Ai tai o le nga pa ia. Amen. Ia le tu. E te I u le li. E fai nga solo ese. Ma wo.
Hallelujah. Ka ua ke le nga pa i. Mai la yo le kako ki Wesley ai. Ba le uma ko ba ku a ol mele on tau pu atoan mele tasi suma le. On tau pu atoan na tu sile mo moti mo tau pu fa. Mai au ngeia ingo se kasi lon tau le. Ai ha fa o ye wo fa tu tu. A fa yo ska fa ko. Fa wa o mele le ile fa ko ma le pa ia. Wa ka ko ke finga. Awa ka ko ke. Felisa io. Kuskusi lima. Mai la ia. Ile upu e o mua me kuku ai ya. Amen. Ele kavuilanga nga fa o ngi me se lua pe ko. Pai le mua me ale upu, le upu le malo le tu. Hallelujah. On lua male a mio, o a mele a mio ka ko ko. Amen. Ne voi aso va le so malo. E por o fia ni vala o sko ni ma si do ma kuala e. On TikTok ali si ele o pole le a. Au ia e loa o le ka inga o ele me malusi dia le nganga pa ia kasi alwa au e kuilunga le o lo usa lo nga ile TikTok TikTok o le si mene le o le tangi o le ta o le o lo fa ma fatto no le afio pa ia le tu fa alu wa ngana tangi o te le tangi alu o si te o lo bo le fona tape ia o lunga al Facebook le pesa usa lo tu ala e o mai o fa bea i fa nga talo i le tua mo nai le tu la ka fo lo fa pena o na fa nga ina se na le tai fa nga tau tai le ma fa tanto mal ma le fio pa ia fa ia tanto te fie tanto come tanto TikTok ma tu la va ia ele li ke amale la ku me fa ia koi ia le ua umanga mensi na kule le upu male abi ia le toi sulima minuta le tato pokala me le taya ia mo ngai me fai ko el ka kola lau ia ka po ai lo malu taya na le sa no mai le sunga ia sios talo vo king Oh, vamos. Io sai mai o le inu le tima ma futat. E wala la malulu fo Australia ke ni. Ai le so no mai foi le sunga le kai fe au ya tia fa. Ai mai. Ele telo tu plana tavo. E fie fai la sal. Ai ona ma tu fe le uti. Ale fie fai la sal. Ia. Olin ta ma on. Tai pasta. E ma fu mai la. Ona le mele misi. Ele o lava le moli mau i tupulanga tarbo. Tai pela nga luenga le o mata nei o la fai foi na uso i Samoa. Ia mo si o tatu lava tunu. Ia a vaila i pe o Samoa foi pasta. Foi le fia meu como que mele o technology o kemi. Ia sauleia o la fia le technology ia ele lola ke me o ki pe ko mo le mau pasta ele loa foi le o capel risco me capel ko me ki le no kingi o ma ko nga ma fo o ko nga mindset nga e kasi me la ele ma fo nga o ki ata te ai nga ke le lo ku le o ki pe ku so ma fo o walo kingi o ki ata se ele o ia la si so le ele fa pe o ki kingo nga mai le e o tu sala o nga le pole tu le ka ku mala mo mai e lua me ala fa ka ni mai ku ko le o ki kingo ku so me nga ka ko mori maua ko ia ke masangi ai pe ke le e ia ka mi ke alo e ka o ku le ka nga ke fo mele nga pa ia ka ngo ke mo so wa van ho ka u ye ai ke wa ka wa ke le do o nga me alo ka pe nga ele ku o ke ka u ele nga ka pos ka lu ke ni wa ke le do ia maka ko le no fo nga lu nga le nga pa ia ke o musu mai ia mo ma ko nga ai le diska manga o ma e lu ka ngo ke o ka ngo ai le do ia ka ko foi le ma fo nga le o kia umaro le ma fo le ko ke o nga ko
Le ai ele me ke le ala whakari mai kua roki. O tino. La whakari mai ele a. Le ola whakau. Ia male le paafi e whakau. Kusa koe ngā mea ngā repe o le leki i le vārea. Tai pepe o le mea le saunga mai pata tia whau. Fia TikTok. Ai le ai whewhe roki. Mafua mai le sia. O ngā o le ala hele malama. Pe le whalongo le upo le atua. Ua le au ngā kupulanga le uka koe. Kasi lea mea le ngā walo ia e pe whekao tani helu. Technology. Pasta. Tani helu skululua. Le ka uen mea lea. O le poko. Kupu kele le poko. Whamaia. Wa kama mo e mai i ka ele o kaukala i le maunga le mea le o lo lele punge Amerika e koe lele mai. Le ai. O le karangoa le mea le. Ai ka mo e ko ai Amerika. Ia umaru e ka mo e Amerika sa koe ka mo i sapa. E foi mai uma ko ka mo i upo. Ele lá o le kaukala technology. Eu kupu kele poko. O kua la le poko le. La fi mai masaka ni kua technology le. Ele le product. Pe e lore me ko mua fa ma. Langa ele fa pe o le la fi mai saka ni manga me ko ngi. Ia ngau mala mai o ko ma ku. Ia mau ko funga e ko kele fio ele ko e share site o me le ngaku ke fia ye. Mo se o nga mo ka ko ke sia. O le mele le kau kare kusi le o kange. Sulu lua foi upu e valu pe fiku pasta vai. Fa mai o kupu kele le poko. O kamo mo e ai solo ma. Fa fia. Il mele technology. Le ka mo le. Ia le nga kupu na ko wangi le ka ko ye le mele. Oi vai pa wale le mele fe ka mo. TikTok. Ele ia masisi me o la ko ma ho. To le ka ua la nga o ka ko le wa ka ko. Ka ua la. Ka ua la ka mai. Ia vai se le ma fo nga fefere o. Ala fefere o ki la nga lai le ma la ma ka mai. Ala me ka fai. Ka nga ka ula e lo por aku. Ia o ngai lo le o ke polo fu le o ki e o ki la ki le li ia. E ke ko e ku le le mai mo mo te salonia ma ka ko fa. Foi po suko lo nga foi po suva. E mo ko ku ai. Te ai o ke la ke ia Yesu. Ar fisin fa fera nga karanga o ke le ia Yesu. Ia le la mo ma mo lo la ka ngi le sulu. Fa mai ia. O ise ko ku i fea. Ile mangu ia. O ise ko ku fea. Ia. Emosia. Fa uma e oi. Pa fa ke lo sa. Ia le wa ka o ko lo pole ko. Se le mo ka ko uma. Le fa pe ia pe se ko so so ni ma e ke le meno ka ko ye Ia le tua na sunga fu Hallelujah. O le pe o meno to ta o ni ta o le tele o mea e foi na vea ma tu o lo ora. Hallelujah. E foi na vea o telefoni ma tu o lo telefoni o le taimi a toa o lo so i fuang. Telefoni. TikTok. Ale o ngā so e tala i lunga telefoni po a tala e whai mai i, o a tala e whai mai i. O le si tūlanga le mai tau, matu whautanga pēr so tātou watu nuu e mese lava leo kewisiana. Hallelujah. O te tono so tātou watu nuu, o lo iai le pare mene o Samoa. I te tono le pare mene o Samoa, o lo iai te whai ngā mālo e lua vaenga whai lo iai. A o le tela leo kewisiano, e o lato nofo fo le tua. O le ngā ruenga ia tātou te mi, tātou te talo mo so tātou tunu o Samoa. Talo mo le tamaitai pare mia, le whai ngā mālo, talo fo i mo le vaenga whai le tua ngai, ina ia tai e le anganga o le tua. O le wha mālo si tai onde, tai tātou e le anganga pa i o le tua. Nisi fo i o vape mai, o le mele a, o le tule a, tau te whiwa sa i. E le mo se fia i o tau roto. Na o le tusi e o le lima me mo. Na o le wha masino ai. Ma tātou whai ai le tala e le fia wha fonga ai le tua.
A ole nau ta inga le ke siano ta to ta le te lo te mi pen sa no le sunga pasta mai. Ole te mi te fai fia ngai ma le tua. Ele ngalo ile tua te mi nei ta tino. Awala ni ngalo ya te tato, o tato fa pe ane. Yesu o oio o le li ma fa aula ya te o talia oi a fio mai e te no futu. Ai o le mafu anga boala iona e talia Yesu ina ua li liu a ta ule furi tua. Ua matua li liu alo tua. O e te leto i loa le mea na e sawai. E te leto e fia fo i le mea na e sawai. Tato na leo mo sa vali mo ke risu. Tātou te talo mo so tātou tunu o Samoa. Hallelujah. Ina ia maua le tofi le mu, maua le whealwhani i tangata ma tono tātou parliament. Ina ia taita ina le mana o le anganga o le tua mea uma. Ua langa peona e ele se tau noanga le suna to inga na whairisi asu. E ua iene mea na ua wha leipo. Te ilo e te aruro le leipo, po le taito. Le leilo. Le no ai alu o le tangata o le tua e te ilolo vala wina. Hallelujah. Ia, o pa semana i te lo fe mentala le tua ia te oe mai matou. Tātou o le taulanga e ola, pa ia, mamali. O le mena na le mana o le tua te tātou. Ia e mana tua. O tātou e ola, e pa ia, e mali. E le mali e la tātou i lumo tangata. Ai mali e tātou i lumo le tua. Ele ola tātou i lumo tangata. Ai ola tātou i lumo le tua. Ele tauranga tātou i lumo tangata. Ai tauranga tātou i le tua. O mea umana langa ino sia tātou i tangata. O le laro langi. Ele i malama lama le wha o le tanga le tua. Tātou te tala i atu ai whai mai. Ai aua tātou te kupole na ma le tala ia. Manino whetala ngā Yesu ino sia o tau. E amusia o tau ona o le ngō Yesu ke riso. Ai e tau tōna tātou whaia me uma male loto mawalalu. Wha moe moe le nganga o le atua. Ia e ngā lua ina me uma. Ia o le toi sosani atu lea. Ma se toi wha malosi tātou ko kalame lama nei tai au o le malu tai au. Pata ua lang malu tai au. Ia, da tuina atu lea wanoa nei e ona le tu. Ona wha maoa ina aile o tātou ko kalame nei tai au. Mai ue pe ha pe le la kala ka mai king cho cha ya me of ka ko kai mo lo uma foi le uma cho cha la kala ka me ko fa kumule ya ma fa wa pe ka ko pokala ya la mai uma ro kofi ya uma foi marka ko pokala ya la kala ka mai foi ya se ko fingele ya ema o ke la mala e o kung sa maki ni ka ya ya mo ko refill foi ka ko o te ti o le ai malos ele anga ele tua ele tu malu safat. O le taro le leina e moaina. O teino. O malu ta e aula le vai nga le apas. O le kama sakat. O le sakakalo pepe. Foi moa yes. O lalo o la kalo le sakat pepe. Ai sa amba soli. Wa lillo al fali fu pepe. Pesa kala mo lo nga foi o sa faka. Ya, agora ele faz aí, não é o pule. Vai terminar ele falar ainda. Puso lo que guaya, puso lo ko ula kuyo. Ara aka ko le fisile. Uma va fai uma pangal ko. Via ali. Era tu. Ya fa manatum na tanto por la minita eu. Amor mole, fautuanga, mai tu na ngortino ile nga moe. Ele a ngā mo oe tu na naunga o le tino langa e whanau i tātou i le pafi. E whanau i tātou i le pafi. Ia, no sunga fo? No mai ato. Ia, le. Salo le a tu at whaptola man le i lau sunga. Vai whasau tala whafoi le. Whatou whafo i a inga ma wo. Awa tau mamau i a ala wano whai mo whine. Ia, whai toi whaisau. Sau noanga hoi e whatou whai me ua inga. Whau popo aku le sau noanga toi. Nge ke ua mau ma sisi iwa koi fo i sa. Ole foi mai ia ofu. E le sunga lange tau. O tunga pastor me utoi mo ua pasta o mamai. Maro
tai ngaro se toi pi ama le tato wa le alofa ga so a le la o mata to mata ia ta tonu ala fa o mata ya to ko kala mata ya no le alofa toi pi ama tu na ya pa to no ia tato wa inga haleluya e fa mai le yone mo nga a fast como ba ta mai ele ese fefe le alofa ka o le alofa to e fa te se na ile fefe o le mea o le mea le o le alofa ele ato e se tasi fefe Hallelujah. wa e te tau lava o na whaasala inga le fefe. Ma na ia manino ia whatauina na whionga pa ia le atua o tātou. Ai loa o le tau whiofia o manatu o lau fie whaasoa i se me le lei ola i se anganga. Alo ia te oi langona ma le anganga o le fefe. Ia e loa e leo i se alofa ia te oi. Roma ia e whaasala inga le fefe. E tau mwhai e ngalue e maua le alofa. A whai e te loa o nai te luwa whasanga i pēr o lo walo po o lo awhine o lo whapenao na whai etu i ngalunga o mei o langa i te le whaatonuin. O na mafuaanga o le fefe i a tūlanga fui le o whaatonu atu a te whaasanga mai le tama mariteine roi e tu e whaatonu mai. E fefe e tūlanga whapea. Ia e loa e leo i se te alofa ia te oi. O le mātua alofa ia po le tama alofa fo. Ia fat tau wale le fioma pa ia le atua mo tatou o malava sawa mai manga tele si pa ia mo ngaiti. O se o lo mafai ona fa so le upo le atua. A wa tatou te fefe le o se upo tatou. A tatou tala no me le o te tali tonu ai. A fa tonu a tatou fa na le fioma pa ia le atua. Mafai ona te leo le mangoe so so ani le anga pa ia te tatou. E au foi la te popole ko ava nga uma tupu o me ma o lo ye le anga pa ia. Fa to ina foi o le anga pa ia. Ai mau ina le nganga o le alofa. Te le la mona se fefe. Te fa so sa o le upu e tau na i fa so ai te tau ina o la se nganga. Tatou ia vese ina le nganga le fefe. A tatou i lo fai ale me se ma le me le anga. E wa le me moni. A fai o le te i lo te le fai na tau tala i fa sa ina i oi. A fai o le te i lo fina ngalo le atua e lo fatu i le lo te tua oi tatou te sosoani ai. A fai o le tatou te lo am tatou ata e le tatou ngaluenga e fai. Ia avea se ava no e fasala nei o ke usian. Ai tatou ngalu e fa mai. Tau o tatou e fasala inga nei me o le fefe. O nei se me le lei o le me le anga. Ia tatou walo lofa e tatou nau ina ia mau e tatou le nganga le o le lofa. No fai le o tatou ngalu e ina nganga o e o lo fia mana o mia se sosoani i le malo o le atua. O se pawana o se famalo si le netai o tatou o malama. Tatou ngalu e ia tatou mo le nganga nei o le alofa. Ina ia mawhai o tatou ngalu e atu ia nganga o e o lo fia mau se sosoani. Ai se famalo sina o le yone mua na fa o fai pasuma le van. Pai tau atoa o pamtala ina le alofa i tonu na tusina. Ia mo le nei teimi a manoa whaftai fo i le malo fo i mo nei asu malo ia. Wha ngai tatou te usia. Pai tau e tatou tuspa ia tatou whatontono i mao haio. O tatou whanau i le upo le tua. Ai venei teimi nei a manoa tau e. Na moli e tuai a lofa angai. Na yo mato aina umai New Zealand nei.
Ia I lunga o tātou porkalame o Iesu, lea lai le ola le nei tai au. Morning breakfast. Ia, whawhetai le mafuta mai, ia o la tuina atu lea wanoa le nei. I le sunga le whaatonu, o le sunga le taitai, o le pule o tātou TV, lea la ato le Global Kingdom. Ia na te whaiwina le tātou porkalame, ia saunoanga fo'i, ia ma whamai ai tātou porkalame le nei tai au. Ia le tua, ia ona le ua tu mai le wanoa. Ia ai pei au nei saunoa fo ngai tai au le sunga te tai vai. Ia tau al whaalalo fo le tau whaalalo. Ia o le fo tātou te mafuta mo le tamai ale tinu. Ia le kaku whakamā. Ia koe kau sea fo ia toi ai whaftai tele mo le whaalalo o te talia ma le ranga whaftai. Ia le ua lau tuina le awanoi le toina. Ia wa fo ile toi tali wai o le uso ia fo ia por perdise fo el malo o le aloli o le malo tu. Ia ona faiva alo fia au ia mese ia o la au le tua o wala winai. Ia ma le nga fa lo. Ia tai lava pasta ko mali no le isa ia le na no toi no foi mo loto ia tu at pe la sunga le pule ia mato ta puai ia ele manatu male te tunu ne tai ia le se fai ngala un ngi kai o le ta tu te ia le upole malo le tua ta tu te le fe matea I foi la pe a tu I si tu le ta tu le uso ta tu le fana o le tua ia le tula ia pupu o se tana to ina e son wi se ta to atu tua ia ona fa la po ale le tai ia mo le tua le nga fa te tele ila sunga fo ia te tolu ana manatu ia ole ta ti e o pa ia mo sam fa ta ia mo el pa ia le tua ia le ta tu te au ona ia e fa pena ona vangari mai ai sa matu famtala ni tu la le aso ia mo mori e tu ele nga fa te tele le sunga ia mo le nei vanoa mau lunga ma nei taimi o tu mai foi lu tau au ia fa pena ona tau so fa tasi le ato la au le tua te la manatu ia le ia ma tau se taui ia au le talo ia fangia le tua ia tu ia lu so fo ia me se fo ia fo ele poto mala te mai le tua ia fa pena ona fa tino ai u tiute ma tu langa o wala ai o ele tua ia ina la fo I tu nga le tua ia o lo na lue mai ese ta tu no pele o Samoa ia ko se taini ia fo I fa nga malanga ia o te talo le foi tu nga le tua ia ro fangia le tua wala uma o le awia lungo le ala ia pui ma le tua ia mo ia buli le tua ia tai mal wel fa nga malanga tau no mal manu ia Samoa mo se fe lo inga fe fia foi mai nga mal fatu ia ai foi bele vi le tua ia se matu tala pupu le nei tu la le aso o la foi se u mo stala foi o le tau tamali lo ngalo ile tatu mafta ia ia ta tonu ia ka aro ka mauso ia al nei time ia o se pupu le altoina ia tau na tau tu ai lau sunga ia tu sai matatu mafta ia nei la tunu o sunga le pa finga nei wa finga ino fa ia ma vai malanga mai ko Samoa pe me fio mai ia manu tele tanto waso ia le tua ia o le tatou porkalame na Samoa le nei tai o la malu tai la morning breakfast ia fa ta ua le malu tai ia mai ate nei ia o la fo ise upu sala le tata mali la mai fa fo mai Samoa le tunu pe ia malu abi fa le lo to fina ngalo ia o masani la vai matua kina ma ngalo mai ro ia te matou se ato wana le tua soifua le nganga pa ia na te fa ato toina
le tangata malana e whai. Ia, anga le atu le atu e whiau mga duenga o le nei aso marolo i New Zealand nei. Ia le ngata e leo whai ko matiu te o whengai ma se o tātou atunu. Mana tua, no saunga le mu, ia, taro te whoiso tātou ainga mafuta mai, ia mana tua mai le sunga ia foa, tā penanga o lana maranga atu i Samoa, i la o tau tataru, ina ia whaala o lau e le atua lunga o ala, lunga o le ea, ia wa o lunga lava i o le valele, e le upu e whai mai o le tunga mau e le edia se turou, tani e lo i le mātui o le maanga o le mawhala mea au, e tamu whai lava, e a malanga whaitasi ma le atua, e tau nuku manuia, mea uma, ia, talo mai te talo atu, ia manuia i whaiva, ua wala au i nairo o tūsoi fua, mono mātou ora e le atua, ia, ao le none, lau sunga fua, e te wha i uina ai le tātou o kalame ni taia, e se te talo. Ia, tō wau, mata, e tōro mātou te mā, mātou te whawhtaia, ma i ialo wau le lei le nei taia, whawhtai ua whai uina fui le pōro kalame, e tōro mātou te mā, mātou te whawhtaia mo, whawhtai mo wa upo, whawhtai mo nātu le lei ua e amai e whamala mo lame nai e o whia pa ia ta maha, e tōro mātou te mā, whawhtai mo whawhunga anga si mātou atu. Ale ngātai leo o mea whainga luengo e whamainga ni tai au. Ala tuai se upu. Nau se leo e whapenai na ia inga se ngāna tama. Le tuoro mātou tama. Mātou te talo ani o mātou se mani mātou leanga. Le ato atoa. Le ni tai au. Ia lo whamangalo lo o nei. Whamangalo whafunga anga se mātou atu no. Le tuoro mātou tama. Wani le ato atoa. Talo ia te oi ia whiumelo nganga i whaatotoa ina e oi mea ua mātou le atotoa o le whamana malama tama ualo mātou tama, mātou te talo ia rofania whamanuia si o mātou atunu o Samoa whamanuia whainga mālo ia i lau sosoani ia te ilatou ina ia maua ni manatu le lei ia fua me ini manuia si o mātou atunu ai le ngate lea whafonga anga si o mātou por kalame nei nisi o wai mai e whamanuia ia te ngātou te tuatasi. Oi foi nisi o lo maua i mawhatianga o le mawhau ngā te lea o maliu malama maliu leo te le netaia. Ia lofa ia o ato au whamawhanawhana ia te ngātou whalo tele e le whanau ia ngā te leo mātua. Ia talo ia te ue ia ilo whamanuianga i lungo le nei por kalame. Mare nei ala leo, e ala tuai, ia upo, ina ia whaolaina, se ananga o whapenao, na ngā lala le, fia whaafonga le tūro mātou tamā, talo le maleo lenga, ala tūro lala suafo, Jesu te risolo mātou li, mātou whao. Amene, amene. Like, te poa, ia, manu e tele, whaiva o matiu te ole ni aso Samoa, tātou toi whei roa i se aso mō, i le rufa maleanga le leo o tātou atua, ai, tutu tau mai, nisi o waenga o tātou o unanga, whaanga solo le ni aso. Ea, manuia tele, tau whāsui fua. Siva mai sauta, siva mole tua. Salve,
not be defeated. We'll not be defeated. We'll not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fights the battle and He won. We'll not be defeated anymore. Come on, let's sing with me. We'll not be defeated. We'll not be defeated. We'll not be defeated anymore. Because Jesus Christ, God's only Son, fights the battle and He won. We'll not be defeated anymore. Okay, get ready. Let's sing. Weapons of the warfare. Weapons of the warfare are not, hallelujah, carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight using the sword of the Spirit, every stronghold must come down. Hallelujah. Ore tau olo tatu tau e ni. Ai tau ore tau sa. Ore ni yolanga. Ili fa aditino. Ai fa ale mama. E pe yo no moni mau ore tu spai. E au ina tatu ofu atoto po ofu tau mai le tu. Come on, let's sing with me. Mato teleto e fire inai. Mato teleto e fire inai. Mato teleto e fire inai. Yesu keriso ole alole tua. Taule taua ole manu malo. Mato teleto e fire inai. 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 Yesu keriso ole alole tua. Taule taua ole manu malo. Mato teleto e fire inai. A upenya ole taua. Ele faaletino. Ai mata utia. Ile mana ole tua. Pe a etau. Ile pelu ole nganga. Olo maua lunga. Ele betia. A upenga ole tawa. Ele faaletino. Ai mata utia. Ile mana ole tua. Pe a etau. Ile pelu ole nganga. Olo maua lunga. Ele betia.